Bismillahirrahmanirrahim. Sumatera Utara tekun berkarya, hidup sejahtera, mulia, berbudaya. Agus Salim Nasution Mandailing University. Arahan dari pendiri UANM Universitas Agus Salim Nasution Mandailing, Agus Salim ST bin Abdurrahim Nasution. Kisi-kisi materi Kuan Mat Kuliah Universitas Agus Salim Nasution Mandailing, Electronic Teleconference. Untuk Kegubernuran Sumatera Utara dari UANM Universitas Agus Salim Nasution Mandailing dengan misi abadi untuk perdamaian abadi dunia. 21 November tahun 1998 Masehi, hari Rabu, untuk Kegubernuran Sumatera Utara dari penjadwalan lini masa UANM KSMed Universitas Agus Salim Nasution Mandailing, kuliah sepanjang masa Electronic Teleconference tahun 1998 Masehi ke saat ini tahun 2026. 972 tahun secara arus mudik dari kota Medan reinkarnasi Asia ke wajah dunia internasional global bumi, mewarisi peradaban dengan amal jariah ilmu yang bermanfaat sebagai tanggung jawab moral kita untuk generasi ke generasi mendatang untuk perdamaian abadi dunia, khususnya untuk rakyat Provinsi Sumatera Utara. November of year 2198 Wednesday for the Governor of North Sumatra from the timeline scheduling of Agus Salim Nasution Mandailing University lecture throughout time electronic teleconference year 2198 AD to the present now year 2026 and 172 years through the homecoming flow from the city of Medan, the incarnation of Asian knowledge to the face of the global international world of the inheriting civilization with amal jariyah, beneficial knowledge, is our moral responsibility for future generation for eternal world peace, especially for the people of North Sumatra Province. Universitas Agus Salim Nasution Mandailing UANM, Fakultas Ilmu dan Teknologi Kebumian, jurusan Teknik Pertambangan, materi kuliah, Rabu 21 November tahun 1998 Masehi, Agus Salim Nasution Mandailing University ANMU, the Faculty of Science and Technology, the Mining Engineering Department, Lake Sumatra, Wednesday, 21st of November of year 2198 AD. Keputusan Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral Republik Indonesia nomor 18/30/MEM/2018 tentang pedoman kaidah pertambangan yang baik. Degree of the Minister of Energy and Mineral Resources of Republic of Indonesia number 18 and 27 K/30/MEM/2018 concerning guidelines for good mining practices. Dengan rahmat Tuhan Yang Maha Esa, Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral, by the grace of God Almighty, Minister of Energy and Mineral Resources, lampiran 6, Keputusan Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral Republik Indonesia nomor 18/30/MEM/2018 tanggal 7 Mei tahun 2018. Appendix 6, Decree of the Minister of Energy and Mineral Resources of Republic of Indonesia number 18 and 27 K/30/MEM/2018 date 7th of May of year 2018. Pedoman pelaksanaan reklamasi dan pasca tambang serta pasca operasi pada kegiatan usaha pertambangan mineral dan batu bara.
Guidelines for implementing reclamation, post-mining, and post-operation in mineral and coal mining business activities. Ruang lingkup halaman 216. Sekop page 216. Acuan halaman 216, references page 216, pengertian halaman 218, definition page 218, kegiatan halaman 220, activities page 220. Penyusunan rencana reklamasi, rencana pasca tambang dan rencana pasca operasi halaman 220. Preparation of reclamation plans, post-mining plans and post-operational plans page 220. Penilaian dan persetujuan halaman 231. Assessment and approval page 231. Jaminan reklamasi dan jaminan pasca tambang. Reclamation guarantee and post-mining guarantee page 238. Pelaksanaan reklamasi dan pasca tambang halaman 244. Implementation of reclamation and post-mining page 244. Pelaporan dan pencairan jaminan reklamasi dan jaminan pasca tambang halaman 247. Reporting and disbursement of reclamation guarantees and post-mining guarantees page 247. Penyerahan lahan reklamasi halaman 254. Surrender of reclamation land page 254. Penyerahan lahan pasca tambang dan pasca operasi halaman 255. Post-mining and post-operation land handover page 255. Matrik 25. Format laporan pelaksanaan kegiatan pasca operasi halaman 339. Metric 25. Post-operative activity implementation report format page 339. Format keterangan information. Bab 2. Pelaksanaan pasca operasi. Chapter 2. Post-operative implementation. Reklamasi pada lahan bekas fasilitas pengolahan dan atau pemurnian. Reclamation on land used for processing and or refining facilities. Fasilitas penunjang, supporting facilities. Uraian rinci mengenai lokasi dan luas lahan serta kegiatan, disertai data teknis yang meliputi detailed description of the location and area of land and activities accompanied by technical data, which includes reklamasi lahan bekas landfill jika ada, reclamation of former landfill land if any, pembongkaran sisa-sisa bangunan, transmisi listrik, pipa, pelabuhan, udara dan air, dan fasilitas lainnya. Demolition of remaining buildings, power transmission lines, pipes, ports, air and water, and other facilities. Reklamasi lahan bekas bangunan, transmisi listrik, pipa, pelabuhan, udara dan air, dan fasilitas lainnya. Reclamation of land used for building, electricity transmission, pipes, ports, air and water, and other facilities. Pembongkaran peralatan, mesin, tangki bahan bakar minyak dan pelumas, dismantling of equipment, machinery, fuel oil tanks and lubricants, penanganan sisa bahan bakar minyak, pelumas serta bahan kimia, dan handling of residual fuel oil, lubricants and chemical, and pemulihan remediasi tanah yang terkontaminasi bahan kimia, minyak serta bahan berbahaya dan beracun, dan limbah bahan berbahaya dan beracun. Remediation of land contaminated with chemical, oil, hazardous and toxic materials, and hazardous and toxic waste. Pengembangan sosial budaya dan ekonomi, social, cultural, and economic development. Uraian ringkas mengenai penanganan, pengurangan, dan pemutusan hubungan kerja, bimbingan dan bantuan untuk pengalihan pekerjaan bagi karyawan. A brief description of the handling of reductions and termination of employment, guidance and assistance for job transfer for employees. Biaya konstruksi dan infrastruktur pengembangan usaha alternatif untuk masyarakat lokal yang disesuaikan dengan program sosial, budaya, dan ekonomi. Construction and infrastructure costs for alternative business development for local communities that are tailored to social, cultural, and economic program.
Pemeliharaan maintenance. Uraian rinci mengenai pemeliharaan terhadap lahan bekas fasilitas pengolahan dan atau pemurnian serta lahan bekas fasilitas penunjang. Detailed description of the maintenance of the land used for processing and or refining facilities as well as the land used for supporting facilities. Agus Salim ST bin Abdurrahim Nasution, pendiri UANM Universitas Agus Salim Nasution Mandailing, the founder of ANMU Agus Salim Nasution Mandailing University. Terima kasih, thank you, alhamdulillahirabbil alamin.